Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnov thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab uas kuv tuaj ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua los yog nyob rau saum YouTube no. Kuv yuav tuaj tham ib tug phooj ywg zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog. Mas nyob rau li zaj dab neeg no, no mas yeej yog ib zaj uas yeej tshwm sim muaj tseeb tiag tiag nyob rau hauv lub neej. Es kuv yuav muab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog los caij los nyoog nyob rau lub sij hawm nkaum kab mob COVID-19 no. Es txawm tias kuv muab tham uas tsis ntxaws thiab tsis muaj npaum li uas koj xav tuaj rau kuv los thov zam txim los ntawm koj tus ua phooj ywg thiab. Mas kuv yuav muab pib li nram qab no zoo yam li kuv ntiag tug ntag. Nyob zoo, ntawm no kuv lub npe hu ua Txiab, kuv lub npe laus hu ua Vam Txiab. Kuv yuav los tham kuv zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum YouTube no. Kuv yuav tham raws li qhov kuv nco tau xwb. Yav thaum kuv tseem me es kuv nco tsis tau ntawd, es kuv cov kwv tij lawv muab tham rau kuv no ces kuv yuav tsis muab coj los tham. Es kuv yuav tham qhov li kuv nco tau xwb. Xeev li kuv nco tau thaum ntawd kuv twb muaj 10 xyoo lawm, ces yeej yog ib tug tub uas yeej paub tab niam txiv sib ceg, niam txiv sib ntaus, niam txiv hais li cas los yus yeej nco tau lawm, tsuas yog yus tseem me heev es yus tsis paub nrog niam nrog txiv sib cav sib ceg los tsis paub cheem lawv xwb. Ces thaum uas kuv muaj 10 xyoo ntawd, kuv me ntawd, kuv yeej hnov kuv niam kuv txiv nkawd lub neej tsis sib haum kiag. Nkawd lub neej yeej sib ceg, zoo li koj tsis nyiam kuv, kuv tsis nyiam koj, zoo li txoj kev coj tsis sib haum. Yam kuv niam nyiam los kuv txiv tsis nrog kuv niam nyiam, yam kuv txiv nyiam los kuv niam tsis nrog kuv txiv nyiam, ces lub neej mus ua ke nyuaj nyuaj kawg nkaus. Txoj kev khwv noj khwv haus los nyuaj tshaj plaws, niaj hnub sib cav sib ceg xwb. Yeej tsis tias ua tshais tag es yuav npaj mus liaj mus teb es mus ua qoob ua loo li, yeej sib cav sib ceg tas mas nyias mam mus nyias mus tug yaj tug yeeb, ces mam mus txog rau tim teb ces mam li mus ua. Thaum mus ua teb los nyias ua nyias ib ce kaum teb xwb, yeej tsis sib haum kiag li. Tiam sis mas kuv txiv thiab kuv niam nkawd no mas nkawd yeej sib sib ceg thiab, tiam sis mas ob peb hnub no ces nkawd kuj txawj zoo lawm thiab thim xav lawm ces nkawd kuj zoo lawm thiab kuj sib haum thiab. Ces thaum ntawd kuv muaj 10 xyoo ntawd no ces kuv yeej hnov kuv niam kuv txiv nkawd lub neej zoo li ntawd. Ces thaum kuv twb ho mus muaj rau 15 xyoo ntawd lawm, thaum ntawd ces kuv niam kuv txiv nkawd twb yug tau peb me nyuam tag nrho yog peb leeg lawm na. Rau qhov kuv niam no ces yog tus poj niam es tseem hluas heev, ho kuv txiv no ces yog tus ib nyuag laus zog, thiab kuv niam los yog ib tug ho muaj me nyuam tuab tuab thiab ces yug tau peb peb leeg lawm. Ces thaum kuv muaj 15 xyoo lauj, ces kuv niam kuv txiv nkawd tsis sib haum li lauj. Lub neej ces zoo li qub xwb, ces kuv txiv ib nyuag laus zog, kuv niam ib nyuag hluas. Ces zaum no ces kuv niam cia li xyov ua li cas cia li txawm xwb txhob txwm tsis yuav kuv txiv li lawm ntag. Hais li cas los tias yuav nrauj xwb ntag no. Ces thaum no ces kuv txiv yuav yuav kuv niam los kuv niam tsis kam yuav kuv txiv lawm, tsis pom qab yuav hais li cas li lauj. Ces lub neej nyuaj kawg nkaus lauj. Coj mus rau tej kwv tej tij, tej coj noj coj ua, tej tswv zej tswv zos tej hais los kuv niam yeej ib los nrauj ob los nrauj xwb, yeej tsis yuav kuv txiv li ntag. Es kom tej neej tej tsav lawv pab ntuas pab hais los kuv niam yeej tsis kam yuav, hais tias ua lub neej lwj siab sib cav sib ceg los tau ntau lub xyoo ces phem thiab zoo los yeej tsis yuav li ntag no. Ces thaum ntawd kuv niam yug tau peb peb leeg, yug tau wb ob leeg yog tub, ho ib leeg yog ntxhais. Ces cov kwv cov tij cov coj noj coj ua lawv thiaj li tau muab kuv niam kuv txiv nkawd sib nrauj, thiaj li tau muab faib kuv tus muam nrog kuv niam ntawd pais lawm. Ho tseg kuv tus kwv thiab kuv nrog kuv txiv nyob. Ces thaum no kuv niam teg uas sib nrauj nrog kuv txiv tag nrho, kuv niam tawm plaws pais lauj, ces zaum no ces tshuav kuv txiv peb xwb lauj. Ces zaum no ces kuv txiv los tsis yog ib tug neeg tej lim thiab, tsis tshua txawj coj thiab. nrauj kiag kuv niam lawm ces kuv txiv tsis tshua los mus ua noj ua haus thiab lauj. Nyiam nyiam mus ua hluas thiab tawm rooj pais ob peb hnub mam los tsev xwb, ces thaum no ces nyuaj tshaj plaws lauj. Ces kuv niam kuv txiv nkawd sib nrauj tau ob xyoos, ces thaum ntawd kuv muaj kiag 17, yog nce rau 18 xyoo lawm na. Ces tus txiv ntxawm uas thiaj hais rau kuv tias kuv txiv tsis txim txiaj, mus rau ub rau no, tsis los vaj los tsev, mus ua hluas lawm ob peb as thiv tsis los li, tsis muaj leej twg los mus tab cuab, tsis muaj leej twg los mus ua noj ua haus nyob rau hauv vaj hauv tsev, los mus tu tej niag qaib tej niag npua, ua nplej ua liaj, tu nyuj tej, es kom kuv yuav poj niam. Kuv yuav poj niam tso es kuv los mus tuav lub neej nrog rau kuv tus kwv thiab, rau qhov kuv niam los khiav lawm, kuv txiv los ua dog ua dig thiab, ces lub neej yeej txom nyem thiab, ces kom kuv yuav poj niam es los mus tab cuab lub neej kom tus kwv wb ho sib ntsaub tau no. Ces thaum no kuv tus txiv ntxawm hais no rau kuv, ua rau kuv kuj xav tias kuv kuj tsis muaj ib tug hluas nkauj nyob qhov twg es kuv yuav cas mus yuav tau coj los ua kuv poj niam. Thaum ntawd ces tus txiv ntxawm thiaj tias, nyob rau pem uas koj niam ntxawm wb niam tais no mas muaj ib tug poj nrauj. Tus poj nrauj ntawd no mas yeej tsis tau los laus thiab yeej tsis tau hais tias hluas hluas thiab, tiam sis yeej tseem zoo saib zoo yuav thiab. Tus poj nrauj ntawd no mas nws mus yuav txiv ces tus txiv nkawd tsis sib haum thiab tus txiv muab nrauj lawm, vim tias tus txiv ces zoo yam koj txiv tsawv thiab tsis tab cuab thiab. Ces nim no tus poj nrauj ntawd nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam xwb, ces kuv ua txiv ntxawm kuv pom zoo tias koj ua tub yog koj mus yuav tus poj nrauj ntawd es los mus nrog koj tus kwv neb nyob, es los mus kho lub neej, los mus ua noj ua haus, thiab tus poj nrauj ntawd nws kuj yog ib tug muaj tsiaj coob thiab, ces mus yuav ces kuj yuav tau cov tsiaj ntawd los mus rau koj lub neej. Ces koj lub neej nws twb sawv tau ib nyuag kauj ruam lawm thiab. Thaum no uas tus txiv ntxawm hais no rau kuv, kuj ua rau kuv xav nyuaj kawg nkaus thiab, rau qhov kuv yeej muaj ib co phooj ywg uas nrog ib phaum yam kuv, lawv yeej coj kuv mus tham hluas nkauj kawg, tiam sis mas tsis tau muaj ib tug hluas nkauj uas yus pom tias yuav hlub tau yus, yog ib tug me nyuam ntsuag xwb. Ces kuv txiv ntxawm hais li ntawd ua rau kuv kuj coj los mus xav tau ob hnub ob hmo. Kuv kuj xav tias yog tias kuv mus yuav ib tug nkauj xwb, tej zaum ntshe tsis muaj leej twg yuav nta yus, yog ib qho nyuaj. Es yog tias kuv mus yuav ib tug poj nrauj, ua li kuv yog ib tug hluas muaj ib tiam xwb, es kuv txawm cia li yuav muab kuv lub neej cev nraug xwb no coj los mus swb rau tus poj nrauj ntawd tiag tiag li los cas lauj. Kuv kuj muab xav tau ob hnub ob hmo, kuv thiaj li txiav txim siab tias tam tseeb lub me neej no yus niam yus txiv lawv niam tsis xav kom yus ua me nyuam muaj niam muaj txiv hu nyob rau ntawd, es lawv tsis txawj sib hlub, es lawv sib nrauj tag tseg peb cov me nyuam ua ntsuag, es yog mus yuav ib tug nkauj xwb los ntshe yuav los txog, es tsis muaj leej twg pab nta yus, ntshe yuav ua nuj ua nqi, ntshe yuav nyuaj siab heev li. Yog txiv ntxawm hais li ntawd ces cia kuv yuav kiag li txiv ntxawm hais tso, kuv mus yuav tus poj nrauj ntawd los mus nrog kuv nyob. Ces lub neej kuv tus poj nrauj ntawd nws twb muaj, tus poj nrauj ntawd twb muaj nyuj lawm thiab. Tsis tas li ntawd los yus kuj tsis poob nqi tshoob nqi kos ntau lawm ces thiaj li xav tias yuav los yuav thiab. Kuv thiaj li hais rau kuv txiv ntxawm hais tias yog kuv txiv ntxawm pom zoo li ntawd no los kuv kuj kam yuav thiab. Tsuas yog txiv ntxawm pom zoo xwb ces yeej yuav thiab, txiv ntxawm kam pab mus hais. Ces thaum no txiv ntxawm peb thiaj li tau txiav txim siab uas mus hais tus poj nrauj ntawd rau kuv na. Ces thaum peb mus hais tus poj nrauj ntawd coj los ua kuv poj niam ces tus poj nrauj ntawd mas nws yeej zoo nkauj thiab kuv yeej tseem nyiam nws thiab. Ho tus poj nrauj los nws yeej nyiam kuv kawg nkaus thiab. Yus mas tsuas yog ib tug me nyuam ntsuag tsis muaj niam muaj txiv tiam sis yus yeej zoo xaus yus thiab. Ces tus poj nrauj ntawd kuj nyiam kuv ces peb cov nim no kwv tij thiab kuv txiv ntxawm peb thiaj li mus hais laib tus poj nrauj ntawd rau kuv wb sib yuav. Ces thaum wb sib yuav kiag tau ces tus poj nrauj ntawd coj nws los mus ua kuv poj niam rau tom tsev na. Ces thaum no ces kuv tus poj niam yog poj nrauj no, nws muaj tag nrho yim tus nyuj na, nws kuj yog ib tug muaj nyuj kawg thiab. Ces thaum nim no kuv yuav tau ntawd no ces kuv txiv peb kuj tsis tau muaj tshav tsiaj zoo thiab, thiaj li tseg cov nyuj uas nyob rau tom niam tais thiab txiv lawv. Ces wb twb sib yuav uas los mus tau tsib lub hlis na, thaum ntawd na, yuav tau tsib lub hlis lawm. Ces wb thiaj li tau mus cab uas kuv poj niam cov nyuj tom yawm txiv lawv los mus, rau qhov wb kuj los mus thaiv tau ib nyuag qhov chaw, tau ib lub nyuag tshav dog dig lawm thiab. Ces thiaj li mus cab kuv poj niam cov nyuj tag nrho yim tus coj los mus tu nyob rau lub tshav wb nyuam qhuav thaiv tshiab ntawd. Ces thaum yuav tau kuv tus poj niam ntawd los wb kuj ua lub neej sib hlub kawg nkaus thiab. Kuv tus poj niam uas yog poj nrauj no nws yog ib tug uas muaj ib zaug neej lawm ces nws yeej txawj tab cuab vij zeej lub neej kawg, yus tsis txawj los nws yeej qhia yus thiab. Ces thaum uas cab cov nyuj coj los mus tu tau ib xyoos ces cov yug tshiab los kuj muaj, ho cov me yeej loj tuaj lauj, ces nyuj kuj coob thiab. Ces thaum no ces pus di hais tias nyob rau hauv peb lub zos, peb lub zos no mas txawm muaj ib co phauj na. Cov phauj ntawd no mas lawv pej tawm tuaj mus ua hauj lwm nyob rau hauv nroog no na. Lawv tawm tuaj mus ua hauj lwm nyob rau hauv nroog ces lawv tuaj mus ntev lawm cov phauj ntawd ces thaum kuv yuav poj niam ntawd no ces cov phauj ntawd lawv thiaj li rau rov qab los hauv tsev hauv peb lub zos na. Ces lawv tias nyob rau ntawm qhov chaw uas lawv ua hauj lwm ntawd no mas, tam sim no mas tus huam nab ntawd tab tom txais ib co neeg uas mus ua hauj lwm ntxiv, es txawm yog twb muaj poj niam thiab twb muaj txiv lawm los lawv yeej txais tag nrho. Es ib khub niam txiv los qhov chaw hauj lwm ntawd lawv yeej txais tib si no na. Ces thaum no ces kuv poj niam nws hnov li ntawd ces nws thiaj los hais rau kuv tias seb kuv puas kam, yog kuv kam no ces kom kuv thiab nws wb nrog cov phauj ntawd mus nrog lawv ua zog, rau qhov lub neej nyob rau hauv peb lub zos los yog ib qho deb deb toj siab thiab ces kom wb mus ua zog nyob rau hauv nroog es tau li cas los yuav li ntawd. Ces thaum no kuv thiaj hais rau kuv poj niam ntawd tias, koj niam, yeej yog li koj hais kawg, tiam sis mas twb yog tsis muaj leej twg los mus tuav lub neej nyob rau hauv no, tshuav kuv tus kwv thiab kuv txiv los ua dog ua dig xwb, es thiaj li xav tias yuav koj es wb los mus ua liaj ua teb kom cov kwv lawv ho muaj chaw nyob muaj chaw ntsaub, thiab los mus ua lub neej tuav peb lub vaj lub tsev mus rau tom ntej. Kuv poj niam tias yeej yog mas, tiam sis mas qhov ntawd yog ib qho uas ua rau yus nim no yuav khwv thiab los kuj yog khwv, rau qhov tias khwv nyiaj ces koj khwv khwv ib xyoos no los koj ho tau ib qho nyiaj, ho nyob hauv vaj hauv tsev no ces khwv khwv ib xyoos los tsuas yog tau cov mov noj xwb. Thaum no ces kuv thiaj li xav ntau kawg nkaus, tiam sis mas thaum ntawd yog ib qho tias kuv poj niam wb los yeej muaj cov nyuj coob kawg nkaus thiab, ho tsis muaj leej twg saib cov tsiaj ntawd. Yog tias wb mus kiag lawm ntshe tshuav cov tsiaj ntawd tsis muaj leej twg saib, ntshe yog qhov nyuaj thiab. Tsis tas li ntawd los kuv txiv nws tsis yog ib tug nyob hauv tsev, nws pheej mus rau ub rau no xwb ces tshuav kuv tus kwv. Kuv tus kwv los tseem yau thiab, nws ib leeg xwb nws yuav tsis paub los mus leg qav leg nus nyob rau hauv vaj hauv tsev. Kuv thiaj li hais rau kuv poj niam tias li cas los cov phauj lawv twb mus ces yog koj xav li ntawd no los cia koj nrog cov phauj ntawd pais. Cia koj nrog cov phauj ntawd pais tso, kuv nyob hauv tsev ib ntus, yog hais tias koj mus ua yog yeej tau nyiaj zoo thiab no ces kuv mam muab cov nyuj muag tso, kuv mam li tuaj nrog koj ua. Cov phauj ntawd lawv twb mus ces koj nrog lawv mus nyaj yuav tsis muaj dab tsi. Ces thaum no ces kuv kuj mus nrog peb cov phauj ntawd tham, ces lawv kuj tias yeej tsis muaj dab tsi thiab, yeej muaj hauj lwm zoo zoo ces mus txog ces lawv muab chaw nyob tib si rau yus ces yus tsuas yog tias mus nyob txog caij ua hauj lwm ces yus ua xwb. Ces yus yeej khwv khwv kawg, yeej tsis khoom yuav tawm mus rau ub rau no thiab. Vas xaum vas thiv los lawv tsuas pub yus so tib hnub vas thiv xwb, ces yeej tsis pub tawm mus qhov twg thiab, tawm mus los yeej tsis muaj tsheb tawm mus. Thaum no kuv thiaj li tau tso kuv poj niam nrog uas cov niag phauj ntawd lawv pais ua zog na. Ces thaum kuv poj niam pais kiag ntawd ces pais ua zog thawj lub hli, nto hli kiag kuj tau lav nyiaj li siab xav thiab. Rau qhov peb nyob tom tsev no mas peb yeej khwv kawg thiab yeej muaj hauj lwm ua kawg thiab. Tsis mas peb ua kom tau cov mov noj xyoo no thaiv rau lwm xyoo xwb, peb ho ua tsis tau nyiaj no na. Yog tias xav tau nyiaj no ces koj tau tu tsiaj tu txhu es koj muab muag ces tau nyiaj xwb na. Tiam sis thaum ntawd no mas twb tsis muaj kev tsheb, ces tej tsiaj no ces yog yuav neeg tuaj yuav los peb yuav cab xwb. Ces luag yuav los luag tsis yuav coob coob thiab, luag tsuas yuav li ib tug ob tug tej zaum luag tsuas yuav coj mus muaj chaw siv tej, muaj ploj muaj tuag es luag yuav thiab xwb no. Tsis zoo yam nim no lawv yuav ua lag ua luam es thauj tsheej tsheb es muag tsiaj ces koj muaj ntau npaum cas zoo npaum ntawd thiab, nws tsis zoo li ntawd. Ces yus peb tu tej tsiaj no coj los muag xwb ces tej zaum yus kuj xav tau nyiaj siv los tsis muaj neeg tuaj yuav cov tsiaj ntawd ces yus kuj tsis laib muag thiab. Ces kuv poj niam mus ua hauj lwm ib hlis ntawd kuj tau nyiaj thiab ces kuv poj niam kuj xa me ntsis los rau kuv tom vaj tom tsev thiab, coj los rau kuv tau yuav ntses noj, yuav khoom siv nyob rau hauv vaj hauv tsev. Ces kuv poj niam kuj thiab cov phauj lawv kuj ua hauj lwm nyob rau ntawm qhov chaw hauj lwm ntawd. Ho kuv ces kuv txawm cia li nyob rau hauv zos, kuj ua teb nplej thiab saib cov tsiaj ntawd. Ces kuv poj niam kuj mus ua hauj lwm tau tsib lub hlis na ntawd, tsib lub hlis ces kuv poj niam yeej khaws tau nyiaj thiab. Khaws tau nyiaj ces kuv poj niam kuj rov qab los tsev, los hais rau kuv tias kom wb muab cov nyuj muag, muag tso nim no wb mus ua zog xwb. Es ua zog xwb no ces ua yog khwv nyiaj no ces koj nim no tau nyiaj, ho yog tias nyob li ntawd ces tsuas ua cov mov noj xyoo no thaiv rau lwm xyoo tsis muaj tau nyiaj no. Kuv muab xav xav kuv kuj xav tias cov tsiaj yog ib co tseem ceeb, yog tias ho muab muag tas lawm no ntshe yuav coj cov nyiaj ntawd coj mus yuav cov tsiaj li ntawd coj los tu ntshe yuav yuav tsis tau lawm thiab. Yuav tau los ntshe yuav cab coj los mus kom nws swm tshav thiab kho nyuaj kawg thiab. Ces kuv thiaj li hais rau kuv poj niam hais tias kom kuv poj niam kav tsij mus ua xwb, twb muaj cov phauj thiab ces kom kuv poj niam mus ua es cia kuv saib cov tsiaj thiab nyob rau tom vaj tom tsev saib xyuas tej tsiaj tej no. Ces kuv poj niam kuj hais kuv, ces kuv poj niam saib zoo li kuv kuj tsis xav pais thiab ces kuv poj niam thiaj li ua ib siab rov qab mus lawm. Ces thaum nws los hais kuv zaum no ces nws rov qab mus ua hauj lwm ntawd no ces nws kuj rau siab ntso ua thiab. Ib hlis twg no mas kuv poj niam yeej xa me ntsis nyiaj me ntsis nyiaj los rau kuv na, kom kuv tau siv thiab. Peb yeej tsis muaj dab tsi siv ntau ntau thiab, rau qhov nyob thaum ntawd nyob rau pem toj siab xwb ces yeej tsis muaj taj laj tej ces yeej tsis muaj dab tsi yuav siv ntau ntau thiab. Ces kuv poj niam rov qab mus nrog cov phauj lawv ua hauj lwm lawm. Ces thaum nws mus ua hauj lwm ntawd no ces kuv cov niag phauj ntawd no mas thaum xub lawv mus no ces lawv kuj es nim no tsis tshua tham hluas nraug thiab. Tiam sis lawv mus tau ntev no ces lawv kuj tham tau hluas nraug ces lawv peb tawm tawm nrog hluas nraug ces tej thaum peb tseg kuv poj niam nyob ib leeg no na. Peb tseg kuv poj niam nyob ib leeg ces cov niag neeg tuaj ua hauj lwm rau qhov chaw hauj lwm ntawd los yeej muaj txiv neej thiab los as. Ces kuv poj niam los hais kuv, kuv peb tsis mus nrog kuv poj niam ua hauj lwm thiab. Ces txij uas thaum cov phauj ntawd lawv muaj hluas nraug lawv me ntsis tawm mus ces nkaus li kuv poj niam tseem me ntsis xav ua hluas lawm thiab, tsis muaj leej twg saib tsis muaj leej twg khoo heev lawm. Ces kuv poj niam tsis tshua xa nyiaj los rau kuv lawm, ntshe nws yeej muaj lub hom phiaj tias nws yuav khwv nyiaj coj mus ua dab tsi lawm thiab. Kuv hais nws los nws tsis tshua xa nyiaj los rau kuv lawm. Mas nyob rau hauv peb lub zos no mas tsis yog tias kuv poj niam thiaj mus na, yeej muaj cov kwv tij sawv daws uas lawv cov poj niam yeej mus thiab. Ces uas thaum kuv poj niam nws muaj lub siab xav tias nws xav ua hluas ntawd na, ces txhua txhua lub hli los yog txog hli tej nws yeej tsis tshua lam xa nyiaj los rau kuv lawm na. Xyov nws muab nws cov nyiaj coj mus khaws li cas lawm. Ho kuv cov uas kwv tij nyob rau hauv zos lawv cov poj niam no mas yeej xa los mus rau lawv siv. Yus twb pom tias nyob hauv tsev es yus mus tu tsiaj tu txhu, mus saib nyuj pem liaj pem teb xwb tsis khoom khwv nyiaj, es yus ho xav siv nyiaj los nws yeej tsis xa los, yus thov los nws yeej tsis muab los li ntag ua niam txiv nyob. Es txog hli luag tej poj niam xa nyiaj los mus rau lawv tej txiv, Ho yus tus ces yeej tsis xa los rau yus xwb, tu siab. Yus mas thov ob peb zaug no mas lawv nyuam qhuav muab li 10 phav mus rau 20 phav kij nyiaj Nplog xwb na, rau qhov thaum ntawd mas nyiaj tseem muaj muaj nqis thiab. Ho lawv tej mas xa los no mas yeej xa ntawm 50 phav kij mus rau ib xees ntawd xwb ntag. Ho kuv tus ces xa li 10 txhiab mus rau 20 txhiab, tej zaum ib hlis ob hlis mam li xa los xwb. Ces lawv mus ua hauj lwm ntawd ces kuj muaj ib co kwv tij uas yog cov txiv neej lawv kuj lawv poj niam qab mus tag lawm thiab. Kuj muaj qee tus lawv kuj tsis mus thiab vim tias lawv tseem saib tej me nyuam kawm ntaub kawm ntawv nyob rau hauv zos thiab tseem saib tej tsiaj txhu tej na. Ces ib co kuj mus lawm, ib co txiv neej tshuav ib co. Mas nyob rau xu lub li mas yus niam pom uas yus tej kwv tij ntawd lawv tej poj niam mas xa nyiaj los mus rau lawv mas xa ib zaug no mas xa li ntawm 50 phav mus rau ib xees kij ntawd. Es lawv cov kwv tij txiv tub, lawv cov niag txiv tub xav yuav dab tsi los niam yuav tau, coj los mus siv coj los mus hnav. Ho yus ces hais thaum twg ces poj niam yeej tias tsis tau muaj nyiaj thiab xav khaws cia, tsis xav muab coj los siv. Mas koj txhob tawj nyiaj ntau xwb, tawj nyiaj ntau ces nkaus tseem muaj me ntsis muaj teeb meem ntag. Ho yog tias koj hu mus rau nws tham es koj tham lwm yam no ces tsis luaj twg thiab. Yog koj hais txog nyiaj no ces nws tsis tshua xav pab yus li lwm tus poj niam na. Ces ua rau kuv yeej ntshai taij, kuv poj niam kuv niam muab xav rau tej tsiaj, es thiaj li lam ua ib siab zov tsiaj xwb, yeej xav tias yog mus ua zog los niam xav tias tshuav tej niag tsiaj coob tag npaum thiab. Es yog mus lawm no ces tej tsiaj tsam luag tej ho lam nyiag los yog tsis muaj leej twg saib tej tsiaj, tsis tso siab thiab no. Ces kuv poj niam yeej xa nyiaj me ntawd rau kuv. Muaj tej yam kuv twb ntshaw ntshaw twb xav tias khwv npaum li no muaj ib tug nyuj muag es coj mus yuav coj los siv coj los saib no. Tej nyuj ntawd niam yog poj niam li xwb, es yuav ua dab tsi los niam yuav tau kev tso cai los ntawm poj niam xwb. Es yus twb yog ib tug me nyuam ntsuag, thiaj li mus yuav tus poj niam kom lub neej twb mus tau ib kauj ruam lawm. Tiam sis txhua tsav txhua yam es niam yog poj niam ntig tug xwb, es yus niam tsis muaj li. Yuav ua ib qho dab tsi los niam yog poj niam li, yuav muag tsiaj los niam tau kev tso cai los ntawm poj niam xwb. Ces yus yeej tsis zoo ua dab tsi li. Yog thov nyiaj los poj niam yeej tsis kam rau yus, yog kam los yeej ob peb zaug tej zaum twb muaj kev tsis sib haum xeeb tag mas yus poj niam mam li xa rau yus na. Ces kuv ntsia kuv tej kwv tij uas lawv cov poj niam mus hauj lwm nkaus lawv lub neej sib hlub, ib lub hlis twg los yog ob lub hlis twg no mas lawv poj niam yeej xa nyiaj kiag los ua rau lawv cov txiv tub uas kuj mus yuav tau khaub ncaws coj los hnav. Es yus ntshaw ntshaw los yus hais yus poj niam, niam tsis muab nyiaj los rau yus, es yuav muaj ib tug tsiaj muag los niam ntshai lawv cem yog lawv li thiab. Es lam hnav niag khaub niag ntuag ntuag xwb los lam ua ib siab. Muab xav rau yus tej phooj ywg mas tu siab, xav rau yus tej kwv tij tu tu siab kawg nkaus. Lawv tej poj niam niam xa nyiaj los yus tus niam tsis xa. Es yus tus poj niam nws tseem hais rau yus hais tias nws mas hlub yus tshaj plaws li lawm, tsis yog nws ces twb tsis xa nyiaj los rau yus, es xa li 10 txhiab mus rau 20 txhiab xwb los nws niam hais ntawd rau yus. Mas nws hu kuj tse tias twb yog nws siab zoo tshaj plaws li lawm ntag. Yog tias lwm tus poj niam los yog lwm tus mas xyov lawv puas xav li ntawd. Kuv twb hais rau kuv poj niam tias ntuj, ua neeg nyob ces yus tsuas hu yus kwj tse xwb os, thiab yus tsuas pom yus qhov zoo xwb. Yeej muaj lwm leej lwm tus tom tej lawv ua zoo tshaj yus lawv twb tsis tau hais rau yus, yus txhob rawm muab yus tus kheej coj los mus khav tias yus mas siab zoo thiab yus mas xa nyiaj rau yus tus txiv. Yus tus txiv twb khwv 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 nyob rau tom vaj tom tsev, tu tsiaj tu txhu, txom nyem tshaj twb xav kom yus pab los yus twb pab tsis tau na. Es yus yuav mus hais dab tsi ntawd na, luag tej poj niam luag tseem pab ntau tshaj ntawd, xa ib zaug los no twb txog 50 phav mus rau ib xees kij ntawd na. Es koj xa rau kuv 10 mus rau 20 nyuag phav xwb es koj txawm tias koj mas yog ib tug siab zoo. Yog muab xam rau kuv tej kwv tij ntawd lawv tej poj niam mas tseem zoo tshaj koj, koj txawm rov mus hais tias koj yog ib tug siab zoo. Kuv hais no rau kuv poj niam ces txhaum kiag kuv poj niam thiab ntag. Ces kuv poj niam ces yws tau tshaj li, hais li ntawd xwb ces nws ces yws doog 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 tias, Es koj twb tsis muaj dab tsi siv ne thiab koj twb yuav tau kuv lawm ne. Koj twb yuav tau kuv lawm ces twb tsis muaj dab tsi yuav yuav ntxiv ne, koj txawm xav yuav ib tug poj niam ntxiv los, los koj txawm xav ua dab tsi thiab koj txawm hnav zoo zoo mus yuav niam yau thiab los? Hais no rau kuv. Ces ua rau kuv rov qab xav txog mus rau lub sij hawm tias, o, cas lub neej nyob ntiaj teb no yuav mus nyuaj tag npaum. Thaum es yus niam yus txiv lawv tsis txawj sib coj tsis txawj sib hais, es lawv lub niag neej thiaj li piam tag tawg tag. Nyias mus nyias lawm thiaj li muab yus tus muam faib kiag nrog yus niam pais lawm ho yus yog tub ces lawv niam tias tub ces nws nrog txiv nyob. Es yus thiaj li tau ua me nyuam ntsuag nrog yus txiv nyob es twb txom txom nyem tas zog. Twb xav tias pais yuav tau tus poj nrauj no es lub neej twb mus tawg kauj ruam. Es tej zaum yus lub neej ntsuag ntsuag no me nyuam ntsuag, ces yog neeg yuav hlub hlub yus thiab no. Tiam sis ua cas yuav los mus txog, cas thaum tshiab kuj zoo thiab cas thaum qub thiab yuav ntev lawm zoo li nws xav hais li cas los hais xwb, zoo nkaus li ua niam tshaj, zoo nkaus li nws cia li muab yus lub taub hau txiv tsuj rau hauv ko taw. Es nws hais li cas kom yus yuav li ntawd xwb, yog yus tsis yuav ces sib ceg xwb ntag no. Ces thaum no kuv poj niam wb sib yws tsis muaj kev sib haum li. Kuv thiaj li xav txog tias lub neej lwj siab kawg nkaus li. Thaum ub kuv txiv thiab kuv niam nkawd thaum nkawd sib nrauj los ntshe lub neej tsis sib to taub yam li tam sim no kuv poj niam wb ntag. Ces kuv poj niam peb tsis kam xa nyiaj rau kuv, ces cov phauj los lawv muab los nrog lawm ces cov los nrog me ntsis toj tos lawv mus ua si thiab lawv xav mus qhov twg los lawv cia li mus lawm, lawv cia li tsis saib tsis nrog kuv poj niam nyob. Ces thaum ntawd kuv poj niam siab phem kawg nkaus li tos nws ua ib tug poj nrauj thiab. Nws txawm cia li nyiag tham ib tug hluas nraug uas lawv ua hauj lwm ua ke ntawd na. Ces tus hluas nraug ntawd thiab kuv poj niam nkawd txawm npej ntsis nyiag sib tham. Nyiag sib tham ces nkawd kuj ntse kawg nkaus ua rau peb kuj tsis paub thiab. Tiam sis mas nkawd lub hom phiaj no mas qhov kuv poj niam tsis kam muab nyiaj rau kuv lawm no mas yog nws khwv, nws khaws cov nyiaj cia ntawd ces nws tus hluas nraug nkawd khaws nyiaj cia no na. Es kom nkawd muaj me ntsis nyiaj ces nkawd twb yuav sib sau, nkawd yuav sib pum khiav mus ua nkawd lub neej no na. Nkawd lub hom phiaj mas zoo li no. Ces kuv poj niam thiab tus hluas nraug ntawd nkawd txawm nyiag sib tham. Thaum nkawd nyiag sib tham ces nkawd muaj txoj kev sib hlub kev niam txiv nkawd yeej tau pw ua ke lawm. Thaum no ces kuv poj niam txawm cia li pib ua phem rau kuv ntag lauj. Yus hais zoo rau nws los nws hais lus tshawv tshawv nthe nthe yus xwb. Xav hais zoo ces hais xwb, tsis xav hais ces cia li lam tau lam cem yus li xwb. Yus twb hais zoo zoo los zoo nkaus li nws lo lus teb yeej tsis zoo rau yus li ntag. Txhua yam ces nws yeej muab txiav tag nrho li. Yus yog tus txhaum xwb nws ua yog lawm. Rau qhov thaum ntawd no ces yus tseem yog ib tug yau thiab, yus yeej tsis tau noj taum hais taus thiab. Hais txog txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj los yus yeej tsis npaum yus poj niam, rau qhov lawv yog cov muaj hnub nyoog thiab muaj ib zaug neej ces lawv yeej paub khwv tshaj yus lawm. Ho yus ces loj hlob los ces yeej tsuas yog cia los yuav tus poj niam no xwb. Ces txoj kev khwv noj khwv haus tej yeej tsis tau paub, rau qhov thaum yus tseem me los niam thiab txiv lawv yeej tsis coj yus mus ua coj yus mus qhia. Yus los kuj tsis nrog niam nrog txiv lawv mus ua liaj ua teb kom ntau ntau es yus paub paub ua lawm thiab. Ces thaum no ces kuv poj niam khwv nyiaj keej tshaj kuv mas kuv poj niam tsis xav yuav kuv lauj. Kuv poj niam cia li mus tham ib tug hluas nraug tshiab nyob tom lawv qhov chaw hauj lwm lawm. Ces kuv kuj hais rau kuv poj niam hais tias, thaum ntawd no mas kuv poj niam pais ntev ntev kawg tsis los na. Kuv thiaj hais rau kuv poj niam hais tias mus ua hauj lwm ntev ntev lawm, kom rov qab los mus tsev es los mus saib kuv nrog kuv txiv peb nyob peb hnub es mam li rov qab mus ua hauj lwm no. Ces thaum hais no ces kuv poj niam kuj tias, cas thaum twg los peb niam kom los xwb, tseem mus khwv nyiaj rau lub neej. Yeej yuav los xwb tiam sis tsis tau los hnub no los tsis tau los lub hli no. Lub hli no tsis los ces lwm lub hli yeej yuav los xwb los mas, es cas nws yuav taij ua luaj, yeej yuav tsum los xwb, yeej tsis khiav ntag. Hais no na, Ces kuv poj niam thaum nws tham leej twg los nrog ntawd tsis xav los tsev los, ces nws yuav hais kom los tsev no ces nws yeej yws tau tau kawg tias yeej yuav los xwb, yeej yuav los xwb, tiam sis mas tsis txawj los li thiab. Ces kuv poj niam wb tsis sib to taub lauj, tsis sib haum kiag li. Hais thaum twg ces xav sib ntaus sib ceg tuaj lawm xwb ntag. Ces nyob rau ib zaug ces kuv thiaj li hais rau cov kwv tij uas cov poj niam mus hauj lwm ntawd na, kom lawv hais rau kuv poj niam, es kom kuv poj niam los tsev pas ntev ntev lawm, kom los tsev los saib vaj saib tsev thiab los saib kuv saib kuv txiv pem no. Ces lawv hais ntawd rau kuv poj niam ces kuv poj niam thiaj li tau txiav txim siab los tsev na. Ces thaum uas nws los tsev no ces nws twb tiv toj tau ib tug neeg tuaj yuav nws cov nyuj lauj. Ces nws los no ces nws cia li hais cov neeg uas yuav nws cov nyuj ntawd tuaj na. Ces nws muab nws cov nyuj ntawd muag tag nrho, nws cia li tseg ib tug maum ib tug heev tias tseg tus ntawd ua noob xwb, rau qhov tsis muaj zaub thiab tshav ti ti, es kom muab muag kom tas tseg ib khub ntawd xwb no na. Ces kuv kuj xav tias nyuj no ces yog poj niam li, yus ces tsuas yog tus saib xwb, ces yus yeej xav zoo rau yus poj niam xwb. Yus tias yog koj ho ua li ntawd no los tsis muaj zaub thiab tshav los ti thiab ces muag los muag, tseg ib khub kom tau noob xwb. Ces wb thiaj li teb muab cov nyuj ntawd muag tag nrho, ces tau kiag cov nyiaj na. Tau cov nyiaj ces xab mais thaum ntawd mas nyiaj no peb tseem muab rau poj niam khaws ntau xwb, thiab tsis tau coj mus tso rau hauv thaj na khas na. Ces thiaj li muab cov nyiaj nyuj ntawd rau poj niam tuav tag nrho. Es thaum muab cov nyuj ntawd tag nrho ces kuv poj niam thiaj hais rau kuv tias kuv yuav rov qab mus hauj lwm. Es cia kuv mus hauj lwm, yog tias lawv txais neeg no ces twb muab cov tsiaj muag tas lawm, ces koj lawv qab tuaj es wb ua zog lawm xwb. Kuv poj niam kuj hais no rau kuv thiab. Kuv thiaj tias ua li ntawd mas, ua li koj hais. Qhov thaum ntawd yus hnub nyoog tsom qiv ces yus kuj tsis paub kuj mloog poj niam hais thiab. Kuj hais rau poj niam tias kom poj niam tiv toj, yog lawv muaj chaw ua no ces mam li tuaj mus no. Ces thaum no ces poj niam thiaj li teb rov qab mus rau tom hauj lwm na. Ces teb mus rau tom hauj lwm ces nws muab cov nyiaj muag nyuj teb nqa tag nrho thiab lauj. Ces thaum ntawd yus ib tug hluas yus tsis paub dab tsi thiab, yus xav xav tias yus tus poj niam tej zaum nws yeej hlub yus tshaj, yeej tsis khiav yus na. Nws teb nqa cov nyiaj nyuj tag nrho thiab, nws mus rau tom qhov chaw hauj lwm ces nws teb nrog kiag nws tus txiv uas nkawd sib tham ntawd khiav kiag na. Nkawd cia li sib pus khiav kiag ntawm qhov chaw ua hauj lwm ntawd. Ces thaum khiav kiag no ces ua rau kuv tiv toj tsis tau kuv poj niam li lauj, kuv nyuaj siab kawg nkaus. Xav tias ntshe yog Suav muab coj mus muag los yog ua li cas li lauj. Kuv thiaj li hu teb rau cov kwv tij uas lawv cov poj niam mus hauj lwm qhov ntawd. Lawv thiaj hais rau kuv tias nag hmo mas tseem pom koj poj niam tuaj hauj lwm na, tab sis tag kis no mas cia li tsis pom tuaj lawm xwb, tsis paub tias nws mus dab tsi lawm. Thaum no ua rau kuv nyuaj siab kawg tias tsam yog mus ua hauj lwm ntawd yuam kev mus rau qhov twg los yog raug neeg phem muab coj mus lawm no na. Ces thaum no ces kuv poj niam thiab tus hluas nraug ntawd twb sib pus khiav lawm os. Muab cov nyiaj nyuj thiab nws cov nyiaj hli ntawd nqa tag nrho na, tsis tseg dab tsi rau peb cov txiv tub peb cov kwv tij li ntag. Ces thaum xub no mas tsis paub na, tiam sis mas mam xwj tau tias kuv poj niam thiab tus hluas nraug ntawd sib tham, ces nkawd twb sib pus khiav na, tsis paub tias khiav mus nyob rau qhov twg lawm. Rau qhov thaum ntawd no mas tsis tau muaj Facebook thiab YouTube ua app ntawd sim no ces koj sib tiv toj tau yooj yim thiab. Koj yuav paj kaj kom nrhiav tau yus tus poj niam na, tsis paub tias yus tus poj niam thiab nws tus hluas nraug ntawd khiav mus nkaum nyob qhov twg na. Ces peb thiaj li teb nrhiav lauj. Ces thaum ntawd yeej paub tias nkawd yeej khiav nkaum nyob rau hauv nroog lawm xwb, yeej tsis mus qhov twg. Tsis muaj nyiaj nrhiav thiab rau qhov nyiaj los poj niam muab nqa tag. Kuv thiaj li tau txiav txim siab muab kiag ib tug nyuj coj los mus muag. Thaum kuv teb muag tag nrho ces yeej muag nqis qis kawg nkaus tsuas lam muag kom tau nyiaj es coj mus nrhiav kuv poj niam xwb na. Ces thaum muag tag nrho tus nyuj ntawd ces peb thiaj li, cov kwv tij thiaj li sib pab tuaj pais nug seb puas pom kuv poj niam nyob rau hauv nroog. Ces peb nrhiav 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 ces tsis paub tias kuv poj niam nws pw nyob rau qhov twg nyob rau hauv nroog lauj, xyov yog mus phem mus zoo tsis paub li lawm. Ces nrhiav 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 tsis tau li ces thiaj li los mus sab tias, Tam sim no no ces koj poj niam mas nws nqa cov nyiaj uas muag nyuj ntawd tag nrho thiab nws ho nqa cov nyiaj hli, nim no nws mus ua hauj lwm ntawd laib nws mus lawm na. Mas nws muaj nyiaj mas nws tuag tsis tau tshaib lawm. Mas ib qho no mas nws nrog tus hluas nraug pais nkaum lawm ces nkawd tsis tawm. Qhov thib ob no ces nws muaj nyiaj lawm thiab ces txawm nyob pes tsawg hnub los nws nyob tau yug tau nws tus kheej na. Ces thaum no ces kuv kuj nyuaj siab kawg rau qhov kuv los yog ib tug me tseem ruam thiab los as, tseem yau thiab as. Ces cia li muab cov nyiaj nyuj uas yus yug yug rau yus poj niam ntawd rau yus poj niam nqa pais tag lauj. Ces ua rau yus cia li tsis pom qab yuav ua li cas li lauj. Xav zaj twg los xav tsis tawm li. Tos cov kwv cov tij niam hlob txiv ntxawm lawv nrog yus sab laj xwb los as. Ces tsis pom qab cas ces kuv muab coj los xav ces tu siab tshaj plaws. Qhov yus ntshaw tshaj, ntshaw tshaj, ntshai tshaj. Qhov yus ntshaw tshaj ces twb yog yus yog ib tug me nyuam ntsuag lawm, es yus thiaj li xav tau ib tug niam tsev los mus tab cuab, es thiaj li mus yuav nws coj los mus tab cuab na ua cas es nws yuav cia li khiav mus ntsiag to li no, tsis qhia rau yus li. Txawm tias yeej tsis xav yuav yus los nws kuj qhia ib los rau yus nws mus nws, tsis mas cia li khiav ntsiag to no. Yus twb pom yus niam yus txiv lawv txom nyem txaus thiab lub neej lwj siab lawm na, yus twb ntshai tsam yus raug lub neej no ntawd, es cas yus txawm los mus ntsib lub neej zoo li ntawd thiab. Mas ua rau kuv mas nyuaj siab thiab tu siab kawg nkaus lauj. Ces thaum ntawd phu dis tias kuv txiv nws ho yuav ib tug poj niam los thiab na. Yuav ib tug poj niam los ces kuv txiv thiab kuv niam tshiab nkawd kuj los mus tuav lub neej thiab, los mus ua noj ua haus, ua liaj ua teb hauv lub neej lawm thiab na. Tab sis mas kuv ho yog ib tug yeej muaj nyab lawm thiab, ho tseem tias tsis yog nkauj xwb, yog poj nrauj thiab xwb no na. Ces cov kwv tij peb thiaj li tau rov qab sib tawm tswv yim tias cia tiv tas seb puas pom kuv poj niam nws tseem nyob rau qhov twg no. Ces kuj nim no tiv tas kuv poj niam thiab peb kuj rov qab mus nrhiav kuv poj niam dua zaum ob. Peb kuj mus nrhiav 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 nyob rau ze tej chaw ua si thiab tej zos uas nyob rau ntawm qhov chaw hauj lwm ntawd los yeej lawv tias lawv tsis pom kuv poj niam li ntag los xyov nws mus nws rau qhov twg lawm no. Ces peb ua kawg tswv yim thiab no mas, kawg tswv yim kuj nrhiav tsis tau kuv poj niam ntawd lawm thiab. Ces kuv thiaj li, tsam no ces tsis pom qab yuav ua li cas lawm. Nws mus los nws twb tseg nws tus me nyuam nrog yus nyob thiab, nws cia li mus tes dawb tes nriag, nws tsis hlub nws tus me nyuam li thiab. Ces cia seb nws puas tawm nws qhov twg los lauj, tsam no ces tsis pom qab mus nrhiav li lauj. Ces kuv poj niam cia li nrog nws tus hluas nraug ntawd mus na, ces nkawd cia li teb tawm pais nyob rau hauv nroog loj na. Ces pais xauj tsev nyob ua hauj lwm nyob ces cia li tsis los na. Ces kuv thiaj tos kuv poj niam tau ib xyoos nkaus. Ces kuv poj niam, thaum ntawd mas kuv poj niam txawm laib uas cov kwv tij uas lawv cov mus ua hauj lwm ntawd npawb, kuv poj niam thiaj li hu los rau lawv nej tau ib xyoos nkaus na. Hu rau lawv tias kom kuv txhob tu siab thiab kom kuv txhob tos nws lawm, es nws nyob muaj chaw lawm, es kom kuv ua ib siab thov txim ntau ntau uas nws mus es nws tsis los mus hais kuv ib los, es nws yog ib tug tsis xav los mus ua liaj ua teb, xav mus khwv noj khwv haus kom noj nyob, nyob thiab pw noj lawm xwb no na, xav nyob hauv nroog xwb, xav kom tau noj qab hnav zoo lawm xwb no los mas. Es hais ntawd lawv hu li ntawd los, nws hu li ntawd los hais rau kuv cov kwv tij cov poj niam koj kuj txhob nco thiab txhob tos nws lawm, muaj tus tshiab los yeej meem nim no yuav mus ntag. Ho nyob rau li ntawm nws tus me nyuam no ces kom kuv pab saib es zoo caij zoo nyoog nws npaj tau, nws yuav pab nyiaj los mus rau nws tus me nyuam uas nrog kuv nyob ntawm no na. Ces thaum uas kuv poj niam hais no ces peb kuj tias, o, tus poj niam no na peb yuav mas yuav muaj pov muaj ntsis mas yog nws cia li nrauj li no mas tsis zoo siab li ntag. Yuav tsum nrauj kom tu taw thiab nrauj kom muaj chaw txawb chaw rau zog mas thiaj li nrauj, yog tias cia li khiav li no xwb mas yuav tsis tag. Ces cov kwv tij peb kub siab laj tias yuav ua li cas, tsam no nrhiav tsis tau lawm. Yeej paub tias nws nyob rau hauv teb chaws Nplog no xwb, tsis paub tias nyob hauv twg, rau qhov nws hu xov tooj los nug qhia, nug kom nws qhia mas nws yeej tsis kam qhia li ntag. Tiam sis nws kuj hais li ub li no ntau yam kom kuv ib siab. Ces muab xav mus xav los ces thiaj li sab laj rau tus txiv ntxawm thiab cov kwv tij lawv. Ces lawv tias, o, tsam no koj poj niam tsis txaus siab yuav koj lawm. Ces nws khiav no nws yeej paub tias nws yuav tsis los lawm na koj tus poj niam no. Ces hais li no xwb, koj poj niam neb sib yuav los no ces txhua tsav txhua yam, poj niam tej nyuj tej poj niam yeej muag tas lawm, tiam sis mas nws twb tseg tau ib khub nyuj rau koj. Ces koj tu khub nyuj no, koj ua me nyuam los koj ho nrhiav tau tus tshiab los peb yuav rau koj na. Koj poj niam ces kav liam txhob tos lawm, yeej paub tias nws siab lwm hiam li ntawd ces yog nws mus nyob nws qhov twg lawm, nws yuav tsis los lawm. Es koj ua ib siab txhob tos lawm. Ob, thaum cov kwv tij lawv hais no rau kuv mas ua rau kuv tu siab thiab chim siab kawg nkaus. Tiam sis mas cov kwv cov tij lawv yeej pab yus kawg lub tswv yim lawm. Tiam sis neeg no ces nws khiav nkaum lawm ces nws tsis kam tawm los mus ces koj yuav ua li cas, luag tsis yeem yuav koj lawm. Koj txawm muab luag cab tes kom luag los yuav koj, thaum luag ntxub thiab luag dhuav koj lawm ces luag yeej tsis xav yuav koj na. Rau qhov poj niam no no mas yeej siab phem kawg nkaus li os poj niam na. Poj niam tsis zoo li txiv neej na. Txiv neej mas tawm rooj txawm mus tham hluas nkauj me ntsis, txawm pom luag tej zoo nkauj npaum li twg, txawm mus nrog tsawg tus poj niam pw los yeej tseem nco ntsoov lub neej, tseem yuav rov qab los mus hlub yus tus poj niam rau tom tsev, los mus tuav yus lub neej kom ruaj khov, tsis yog ib qho kev ua si xwb na. Tiam sis poj niam lub siab no mas tsis zoo li txiv neej lub na. Yog tias thaum uas nws mus tham tau tus tom ntej thiab tau mus nrog tus tom ntej pw es sib muaj siab lawm ces nws lub siab tig tsis tau rov qab yam li peb cov txiv neej lawm na. Ces poj niam khwv siab phem qhov no na. Rau qhov yus poj niam es nrog yus nyob no mas yus nrog nws pw mas yus hlub hlub nws na. Ces txoj kev niam txiv los yus yeej hlub hlub yus, nws nrog nws pw los yeej txuag txuag nws na. Tiam sis mas nws mus nrog lwm tus pw no ces tej zaum lawv tsis txuag na. Ces lawv tsim lwj tsim liam lauj, lawv muab nws ua tsis txuag zog no mas. Ces nws tias lawv hlub nws tshaj thiab nws cia li nco lawv qhov no no na. Ces yus hlub hlub ces ntshe tshuav kaum dej kaum hav yus mus tsis tau txog thiab. Ces ntshe mus ntsib tus tshiab ces lawv yog cov muaj li las thiab muaj pab xau kas los as. Ces lawv ua nws yus poj niam ces cia li nco lawv as, cia hloov siab rau yus na. Mas nyob rau tam sim no kiag los cov poj niam yeej tseem zoo li ntawd. Txawm yog xab maim thaum peb lub neej ntawd los rau tam sim no los yeej tsis tau pauv li, poj niam lub siab yeej zoo yam qub xwb. Yog tau mus nrog txiv neej pw lawm ces tsawg tus uas nws rov qab los mus hlub nws cov niam tub poj thiab tus txiv tom tsev lawm, pab txiv tub xwb na. Ho xoj coob ces yog cov uas lawv khiav lawv tus txiv lawm xwb na. Ces thaum no ces kuv tsis pom qab ua cas li, nyuaj siab tshaj plaws li. Coj los mus xav tias yus tus poj niam no yuav los ua ib zaug es txawm cia li los mus dag los cia li los mus zes yus li no xwb es kom yus lub neej, yus lub tes nrog xwb thiab yus lub neej cia li piam no tag. Paub tias lub neej yuav zoo li no mas txhob yuav xwb lauj. Es thaum ntawd nws xav rau qhov zoo thiaj yuav xwb. Yog paub tias phem npaum no mas yeej tsis yuav, thiab yog paub tias mus ua zog es yog hloov siab no ces twb tsis tso nws mus. Tiam sis vim txoj kev txom nyem, yog ib tug me nyuam ntsuag, Yeej nim xav rau qhov zoo tias lub neej no txom txom nyem ces niam mus khwv niam, ho txiv mus khwv txiv, tsoo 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 seb lub neej no ho yuav mus txog twg, es puas muaj ib hnub uas ntsuag mus txog ntsuag tus npau suav. Ces nim tsoo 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 lub neej, lub neej nim mus tsis tau, nim tawg tas, nim sib nrauj tag, es yus poj niam twb tsis hais tias los mus hais ib lo zoo zoo rau yus es mam sib nrauj. Es nws cia li mus rau tom es chaw hauj lwm mus lawm xwb, es xyov nws mus nws rooj teb qhov twg, yeej tsis khuj tsis qhia yus tus ua txiv li, xyov nws mus nws rau qhov twg lawm. Rov qab muab xav mus txog rau lub sij hawm thaum uas tus txiv ntxawm kom kuv yuav poj niam, kom kuv yuav tus poj nrauj ntawd mas ua rau kuv chim rau kuv txiv ntxawm kawg nkaus thiab. Hais tias lawv twb yog cov txiv ntxawm muaj neej, es lawv twb yog cov paub, es cas lawv yuav cia li hais ntawd rau yus, yus yog tus me nyuam tsis paub ces yus cia li yuav lawv hais yuav mus yuav rau tus poj nrauj ntawd. Tus poj nrauj ntawd cia li yuav muab yus tso, tseg yus ua ntsuag nyob. Yus twb ua ntsuag tsis muaj niam muaj txiv lawm na, es txawm tias yus txiv no na, nws yuav tau tus tshiab los los yog nim yog niam tshiab lawm, twb tsis yog nws niam yug yus na. Es yus niam yug yus thiaj hlub yus tshaj, thiaj li txawj mob siab rau yus tshaj. Es tsis pom qab ua li cas li, kuv tu siab kawg nkaus, kuv thiaj li tias tu siab npaum no ces cia kuv ho mus saib kuv niam uas yug kuv. Rau qhov thaum kuv niam ntawd mas kuv niam uas yug kuv no mas nws twb mus yuav dua ib tug txiv tshiab thiab na. Ces kuv thiaj teb mus saib kuv niam. Thaum kuv mus txog, kuv niam twb muaj ib co me nyuam loj loj lawm. Es yus mus txog, es kuv niam cov me nyuam ntawd lawv nim muab kuv niam hu ua niam, ho yus niam muab hu ua niam, niam xav tias li ntawd los niam yog yus cov kwv, los yus txiv niam yog yus ib tug, yus cov kwv uas los, thaum yus niam los mus yuav txiv tshiab no los niam yog tias sawv daws niam, tiam sis lawv txiv los niam ho muaj ib tug lawm thiab. Kuv thiaj hais rau kuv niam tias, niam, sib ncaim ntev ua luaj, koj lub neej twb laus tag, ho kuv ua koj me nyuam los mus kuv lub neej twb tawg tag, koj puas paub? Suav xwb li thaum uas koj ncaim kuv txiv peb los mus lawm, es kuv twb mus yuav dua poj niam lawm. Ib yam li thaum ntawd kuv yuav mas kuv yeej qhia kuv niam lawm thiab os. Tab sis mas thaum kuv lub neej lwj siab no ces kuv yeej tsis qhia na, tiam sis thaum twb nrauj tag ces kuv mam li pais tom kuv niam ces kuv mam qhia kuv niam tias, koj tus nyab ces kuv twb muab nrauj tag lawm, es nrauj tsis muaj chaw txawb chaw rau li. Nws mus ua hauj lwm ces xyov nws nyiam nws leej twg, nws raws nws leej twg mus lawm ces cia li tsis paub, nrhiav tsis tau lawm. Cia li hu lawv xov tooj los rau lawv tias, kuv muaj tus zoo, ces kom kuv kav tsij nrhiav mus xwb, kuv kav tsij yuav mus xwb. Es thaum no kuv quaj kawg nkaus, kuv niam niam plhws plhws kuv taub hau los kuv niam xav twj ywm tias, lub neej, lub neej, es ntshe nim yog tim nej os kuv niam, tim nej tim kuv txiv nej tsis txawj ua lub neej, es tsam no peb cov ua me nyuam es thiaj li ua ntsuag, es pom luag muaj niam muaj txiv, luag hu niam hu txiv, los yus ntshaw ntshaw kom yus muaj niam muaj txiv li luag thiab los niam tsis muaj. Es yus txiv niam mus yuav tau ib tug niam tshiab los lawv yeej hlub yus kawg los niam tsis cuag li yus tus niam, yus niam yug yus. Es lawv hais ib qho rau yus tu siab xwb ces yus cia li tu thiab cia li nyob rau hauv yus lub siab mus ntev ntev tas zog. Es niam tsis zoo li yus niam yug yus uas muab cev nqaij daim tawv thiab muab roj ntsha rau yus. Es yus niam cem yus los ib chim ces yus rov qab zoo lawm thiab, thiab yog yus niam yug yus tiag tiag. Es tej niam tshiab no lawv yeej hlub yus kawg los zoo li yus xav taij, xav kom lawv ua dab tsi los yus twb tsis zoo hais li vim lawv tsis yog tus yug yus, ces yog tsuas lam tuav lub npe hu ua niam rau ntawd xwb. Es niam tuaj txog rau tom no, es koj niam yog tus niam uas yug kiag kuv los txiv niam tsis yog. Es kuv yuav niam nrog koj nyob tsis tau ntev, kuv yuav rov qab mus tsev os kuv niam. Es kuv niam muab koj hu ua niam, es koj niam cem thiab koj niam hlub kuv los kuv niam tsis paub chim rau koj. Ho koj tus txiv uas yog kuv txiv, kuv txiv tshiab no ces hais rau kuv ces hlub hlub kawg tiam sis mas cem no ces kuv niam tu siab mus ib txhis thiab. Kuv yuav taij dab tsi los kuv niam tsis zoo taij nej. Es kuv pom kuv tej phooj tej ywg tej lawv niam muaj niam muaj txiv, lawv ua dab tsi los lawv niam muaj niam muaj txiv hu. Yuav mus liaj mus teb, yuav ib pluag noj los niam tias tos tos seb niam thiab txiv lawv puas los tso peb mam li noj. Ho kuv ces twb tsis muaj ib tug niam ib tug txiv qhov twg tias yog tus es yug yus, yuav los mus hlub thiab ua rau yus tos. Xav los tu siab kawg nkaus tsis pom qab yuav ua li cas. Kuv thiaj li hais rau kuv niam hais tias, kuv niam, vim yog kuv txiv nej lub neej nej tsis txawj sib hlub es ua rau peb tej me nyuam lub neej txom txom nyem, es thiaj li txiav txim siab hais tias mus yuav poj nrauj es kom lub neej mus ib kauj ruam lawm lawv thiaj li los nrog yus nyob los nrog yus khwv, los xav luaj ntuj niam xu luaj nyuj, es mus yuav tau los los luag niam tsis xav hlub yus, txhua tsav txhua yam niam yog luag li xwb. Es luag xav muag ces muag, luag xav kom yus ua li cas ces yus yuav tau ua li ntawd rau luag, txhua tsav txhua yam niam yog luag li tag xwb. Ces mus tu siab ua luaj, yog tias nej txhob sib nrauj, es nej sib hlub ces ntshe nim no peb cov me nyuam twb tsis tu siab npaum no. Vim yog nej tsis txawj sib hlub es peb thiaj tau ua ntsuag. Es peb ua ntsuag tsis txaus los tam sim no peb tseem ua yawg nrauj ua yawg ntsuag thiab. Ces thaum no kuv niam kuj tsis pom qab hais li cas rau kuv, rau qhov kuv ces kuv nrog kuv txiv lawv nyob ntau xwb. Ho nrog kuv niam ces ntev ntev mam mus saib zog mas nrog kuv niam nyob xwb ces zoo li kuv niam lawv nkaus li yog tus yug kuv thiab lawv nkaus yeej muab kuv saib ib nyuag kem zog. Ho kuv los kuv saib kuv niam lawv nkaus li niam muab saib tus qhua lawm thiab xwb, tsis pom qab yuav ua li cas li. Ces kuv niam wb sib sib tham, kuv niam kuj teb tsis tau li cas. Kuv niam tsuas hais rau kuv tias, me tub, koj lub neej tseem tshuav ntev ntev thiab koj tseem hluas hluas, es kav tsij pib yus lub neej maj mam pib os mog. Tus uas tsis zoo ces tsis yog yus tus, kav liam, lawv mus lawm ces cia lawv mus lawm. Es yus tus ces yeej los tsis tau txog es kom txhob tu siab mam li nrhiav dua. Kuv thiaj hais rau kuv niam tias, txawm yog li ntawd ntag mas lub neej txom txom nyem thiaj li mus yuav poj nrauj, vim yog nej lub neej nej sib nrauj tag nej tsis xav hlub peb cov me nyuam, peb thiaj li mus yuav poj nrauj seb lub neej puas zoo los lawv thiaj muab peb tso pov tseg no peb thiaj nyuaj siab npaum no. Es yuav mus yuav tus nkauj xwb los tsis yog nej sib nrauj tag twb tsis muaj tus yuav nta thiaj li tsis pom qab mus yuav. Kuv niam thiaj hais rau kuv tias, kav tsij mus nrhiav tus tshiab es mam pib dua lub neej. Es txawm yog tsis niaj hnub nrog nej nyob los yeej yuav nta thiab. Thaum kuv niam hais no rau kuv, kuv kuj xav tias tej no ces xyov yog kuv niam lam hais xwb los yeej yog tiag li tsis paub li, xyov yog cas lauj. Xav twj ywm no rau kuv lub siab. Ces kuv thiaj li hais rau kuv niam tias, niam, tuaj ntev thiab ces kuv yuav pais tsev, ib tsam ces tsis muaj neeg nyob tom tsev thiab. Ces kuv rov qab los mus tsev ces kuv thiaj li los mus hais rau cov txiv ntxawm lawv tias, li cas los kuv poj niam nws yeej tsis los lawm, es cia kuv ho yuav rov qab mus nrhiav dua tus tshiab, es yuav rov qab pib dua lub neej. Yog tias ho muaj tus raug siab no los nim no kuv yuav yuav ib tug rov qab los pab kuv lub neej, rau qhov kuv poj niam ces yeej paub tias nws mus nws tsis rov lawm. Ces thaum uas hais li no no ces kuv cov txiv ntxawm lawv kuj tias, nyob ntawm koj xwb, yog tias koj ho nrhiav thiab ho tham tau tus twg raug koj siab no los peb cov ua niam ua txiv yeej yuav pab yuav rau koj thiab. Ces thaum no ces kuv niam, kuv tus txiv ntxawm lawv hais no rau kuv ces kuv thiaj teb rov qab mus tham dua hluas nkauj tshiab nrog kuv tej phooj ywg na. Ces thaum no no ces kuv niag poj nrauj, kuv niag niam khiav ntawd na, nws thiaj li tau tso nws niag me nyuam rau kuv. Ces nws tso nws niag me nyuam rau kuv ces tab sis niag me nyuam mas loj loj lawm ces nws paub paub tab lawm thiab. Ces tso niag me nyuam rau kuv ces ua rau kuv kuj yog hais tias tau khwv thiab rau qhov muaj ntau lub qhov ncauj noj lawm. Ces kuv thiaj li rov qab nrog kuv tej phooj tej ywg peb mus tham hluas nkauj. Yus rov qab los mus ua hluas dua ces thaum no ces lub siab tawg zog lauj. Thaum no mas yus tej niag hluas nkauj yus tham tham tso tseg mas yus kuj tsis paub, tab sis zoo nkaus li lawv yeej hnyos yus kawg thiab rau qhov yus lub neej tsis kawg. Tej tug yus twb tham tham lawv twb paub paub yus, tiam sis mas yus ho tsis yuav lawv, yus ho mus yuav lwm tus. Yus lub neej ho tsis kawg, yus rov qab los mas zoo nkaus li lawv cas luag luag yus kawg tiam sis mas tsis pom qab ua cas li. Peb rov qab mus pov pob thiab mus ua hluas txog rau ntawm lub zos ntawd kuv tham tau ib tug hluas nkauj. Ces tus hluas nkauj ntawd mas twb yug txiv lawm na, tab sis mas yeej tseem hnov tej poj niam zej zog tias tus tub no mas thaum tham tau peb tug ntxhais sis tsis yuav, hnov tias nws nrauj poj niam, poj niam muab nws nrauj, poj niam khiav lawm no. Tsam no rov qab tuaj ua hluas lawm, yuav pab nws tu siab, thiab tseem hnov tias nws txiv los thiab nws niam los sib nrauj tag thiab nws yog me nyuam ntsuag xwb no. Tej thaum muaj tej tug lawv tham ua rau yus hnov hnov me ntsis me ntsis no mas yus txaj muag kawg sis yus kav liam. Ces kuv thiaj nrog kuv cov phooj ywg no peb mus tham hluas nkauj ces tham thiab tham lauj ces thaum ntawd los yus kuj muaj qhov zoo nraug thiab kuj yog txawj tham tsawv thiab. Ces kuv kuj mus tham tau ib tug hluas nkauj tshiab, tus no mas yog nkauj xwb. Tiam sis mas tus no no mas niam thiab txiv lawv no mas tseem muaj nyob tag nrho, thiab nws ho yog tus ntxhais loj hlob ntawm niam thiab txiv no na. Ces kuv mus tham ces kuv kuj hais rau nws hais tias kuv lub neej ces yog ib tug twb muaj neej, muab hais los ces yog ib tug yawg nrauj lawm. Es koj puas xav tias koj puas yuav tib kuv thiab koj puas yuav nyiam kuv tiag? Kuv kuj tham kiag no rau kuv tus hluas nkauj ntawd, nws kuj hais rau tias qhov ntawd koj tsis ua li cas, yog koj lub neej yuav tag los xwb, tsis paub tias yog tim koj los yog tim nws lub neej thiaj tawg tag. Tiam sis kuv yog ib tug ntxhais ntawm kuv niam kuv txiv, kuv niam kuv txiv lawv ua lub neej sib sib hlub, kuv los yeej xav kom kuv muaj neej, thiab kuv yeej xav tias kuv yuav tau ib tug txiv lawm, kuv yeej yuav coj zoo thiab hlub kuv tus txiv mus kom kawg pom kawg ntsis ntag. Yog tias koj muaj siab tiag no los kuv yeej tsis tib koj. Txawm yog koj twb yog poj nrauj lawm, koj twb yog yawg nrauj lawm los tshuav koj muaj lub siab qhib dawb paug tias koj yuav tau kuv ces koj yeej yuav hlub kuv xwb, ces kuv yeej yuav tsum hlub thiab tham koj ua kuv tug, rau qhov koj yeej raug kuv siab thiab. Ces thaum tus hluas nkauj no hais rau kuv ua rau kuv kuj muaj siab kawg thiab. Kuj tseem muaj tej tug hluas nkauj hais lus zoo npaum no rau yus thiab, ua rau yus kuj lub siab qhov laim xwb, tiam sis kuj xav ntshai ntshai tias ib tsam ces lus mos lus tuaj pos xwb. Thaum yus tsis tau yuav mas lawv hais npaum ub npaum no, tiam sis tsam yuav tau ces yuav zoo li yus tus niam loj ntawd, ua rau yus kuj ntshai kawg nkaus. Yus kuj xav tias kav liam mas, cia tham tus no thiab mas ho li tham tham ntxiv thiab seb puas yuav tham tau tej tug uas haum yus siab. Ces kuv thiaj li nrog kuv cov phooj ywg uas peb kuj tseem mus tham tham hluas nkauj thiab. Ces kuj mus tham tham kuj muaj nyob tom tej thiab, tiam sis mas nkaus li xab mais ntawd no yawg nrauj no los tsis tshua nib nyum na. Ho xab mais no no mas yawg nrauj yog muaj nyiaj tsawv ces yeej nib nyum yom. Xab mais no no mas yog tias leej twg yog yawg nrauj es muaj nyiaj no mas nib nyum heev thiab. Xab mais ntawd mas txawm yog yawg nrauj muaj nyiaj los tsis tshua nib nyum heev thiab no na. Ces kuv kuj nrog kuv cov phooj ywg peb mus tham tham hluas nkauj ces mus tham lwm tus ces zoo nkaus li lawv paub tias yus yog yawg nrauj lawm, ces zoo nkaus li lawv txawm cia li ib nyuag me siab yus, tsis tshua xav tham yus. Thaum tshiab yus mus tham no mas lawv kuj tham zoo thiab. Tiam sis tham muaj ib ntus ces lawv paub tias yus yog yawg nrauj lauj, ces ua rau lawv cia li tsis xav yuav tsis xav hlub yus thiab no na. Ces lawv cia li ua dog ua dig ces muab yus tso lawm thiab no na. Ces kuv mus tham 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 tham, nkaus li tsis muaj ib tug haum kuv siab li thiab. Xub lawv tsis tau paub yus lub qe no ces tsis luaj twg, tiam sis thaum lawv paub yus lub qe tias yus yog yawg nrauj lauj ces lawv pheej tsis kam yuav yus no na. Tej zaum tus ntxhais mas yeej kam, tiam sis niam thiab txiv lawv tsis xav kom lawv tej me nyuam los yog lawv tej ntxhais mus yuav yawg nrauj los xyov yog li cas. Saib mas lawv tus ntxhais yeej nyiam yus lawm ntag, tiam sis tham mus ntev no ces lawv tus ntxhais lawv cia li muaj qhov hloov siab hais lus ua dog dig rau yus lawm xwb. Ces qhov no ces yus paub tias ntshe thaum no ces lawv paub yus lub qe lawm no na. Ces kuv tham tsis mus tsis los ces kuv thiaj li txiav txim siab, kab tias nyaj poj niam no nyias muaj nyias siab, Es cia los mus tham kuv tus hluas nkauj uas nws las las txhua tsav txhua yam ntawd. Kuv thiaj rov qab teb los mus tham kuv tus hluas nkauj ntawd. Kuv thiaj hais rau nws tias, yog tias koj nyiam thiab hlub kuv tiag npaum koj hais, xyoo no txog 30 kuv yuav tuaj yuav koj mus ua kuv tus tav na. Kuv thiaj hais ntawd rau nws. Rau qhov thaum ntawd no mas twb ze ze 30 los, ces teb mus txog ntua rau lub sij hawm uas txog 30 kiag ntawd peb muaj 30 noj tag nrho los as. Tias teb hais kiag kuv tus txiv ntxawm lawm peb ncaj qha pais yuav kiag kuv tus hluas nkauj no. Ces thaum peb teb mus yuav ces nws kuj tsis tib kuv thiab, nws kuj los mus zoo zoo thiab kuj yuav kuv. Ces thaum kuv yuav kuv tus poj niam no los mus ua lub neej, ces nws yeej paub tias kuv yeej muaj niam loj ib tug me nyuam rau kuv nyob, tsis tus me nyuam ntawd loj loj lawm. Ces nws los mus ces kuv tus poj niam no los mus nrog kuv ua neej. Ces nws kuj los mus tab cuab vij zeej kuv lub neej thiab na, nws kuj hlub kuv kawg nkaus li. Ces wb kuj los mus khwv lub neej nkaus li kuv tus poj niam no nws txawj yoog kuv thiab nkaus li nws saib kuv yog ib lub taub hau txiv, nws ua dab tsi los nws tsis ua tej yam tias saib tsis taus kuv na. Nws ua dab tsi los nws yeej xooj xwm kuv thiab nws yeej muab ua kaj rau kuv ntau tshaj, nkaus nws yeej uv kuv zog. Tej thaum yus muaj kev tsis tshua sib haum xwb los nkaus li nws yeej uv yus zog yeej hlub yus. Tej thaum yus muaj liab teb sab sab los nws yeej paub tias yus yog txiv, yus yog tus txiv ces yus yog ib tug mus haus dej haus cawv nrog kwv tij los ua hauj lwm hnyav hnyav ces nws yeej ua tshais ua hmo rau yus noj. Kuv thiaj pom tau tias tus no ces yog yus tus niam tab cuab lawm. Thiab kuv poj niam wb thiaj li los mus ua lub neej los mus khwv ces wb mam los pib lub neej khwv ces mam li los mus muaj tsiaj muaj txhu ua noj ua haus. Thaum no ces tej kwv tej tij mam pom tias o, yus lub neej zoo thiab lauj. Khwv zuj zus nce qib zuj zus tuaj xav tau dab tsi los kuj tau li siab xav thiab. Tej kwv tej tij hais txog yus los yus poj niam kuj hem cai tso yus pais mus hais, tsis hais mus ua laj ua kam los yog mus ua liaj ua teb los yog mus nim no ua plig tej los yog mus koom tej kwv tij tej los poj niam yeej tso yus mus yeej tsis cem yus. Ces kuv thiaj pom tau tias tus poj niam no yog tus zoo rau kuv. Ces kuv kuj hlub kuv poj niam kawg nkaus li. Ces kuv poj niam wb sib yuav los mus ua lub neej tau 10 lub xyoo. Tau 10 lub xyoo no wb muaj tag nrho plaub tug me nyuam na, rau qhov wb tsis yuav me nyuam coob thiab. Ces wb muaj plaub tug me nyuam ces me nyuam twb loj loj lawm na, twb yuav nto hluas nraug lawm, thaum ntawd lub neej niaj laus thiab na. Ces wb muaj plaub tug me nyuam ces thaum ntawd ces lawv thiaj muab kuv tis lub npe laus lawm na. Thaum lub npe hluas mas hu Txiab no na, ces lawv thiaj muab kuv tis lub npe laus lawm. Ces thaum no no ces tej kwv tej tij lawv thiaj muaj kev cia siab rau yus thiab yus poj niam nyob ntawm ib sab txhawb zog rau yus. Tej zaum yus twb muaj kev nyuaj siab los poj niam txhawb zog rau yus ces ua rau yus lub zog loj zog na. Ces kuv poj niam wb thiaj ua lub neej los mus laus txog tas li no, ua rau lub neej muaj me tub me nyuam muaj tub nyab ntxhais vauv tag lawm. Kuv poj niam ces nws twb tso kuv tseg lawm thiab rau qhov wb los laus kawg nkaus lawm. Ces kuv poj niam yog ib tug yug yug me nyuam thiab khwv khwv ces nws ho muaj ib tug mob lawv tias nim no tus ntawd yog mob kab phob no na, ces nws a xej lawm, ces kho tsis zoo ces nws thiaj tau xiam lawm. Ces tam sim no kuv twb muaj 86 xyoo nkaus na, ces kuv poj niam los tsis nrog kuv nyob lawm. Ces kuv zaj dab neeg no yuam kev rhuav es mus ua lub neej tsis yog yus tus, ces yeej tsis kawg. Hais rau tsoom phooj ywg sawv daws tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no, koj xaiv txij xaiv nkawm, yog tias koj xaiv tsis yog koj tus, ces lub neej yeej yuav tsis kawg. Tiam sis koj txhob tu siab, txhob tag kev cia siab. Koj tus yeej muaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tiam sis mas tej zaum koj tsis tau mus pom thiab neb tsis tau sib ntsib xwb. Yog hnub twg neb sib ntsib lawm, neb sib tau sib qaws los mus ua lub neej lawm, lub neej yeej yuav nyob ua ke kom kawg pov kawg ntsis, kom puv 120 xyoo na. Es hnub no xwm yog yus yog ib tug neeg zoo nkauj, yog ib tug neeg zoo nraug, yus yog ib tug neeg phem nkauj, yog ib tug neeg phem nraug los yus txhob tu siab. Ntuj yeej txawj tso los kom sib sib phim, kom muaj tus zoo phim yus thiab es txhob tu siab tias yus tus txij tus nkawm tej zaum ntshe nyob ntiaj teb no tsis muaj, txhob tag kev cia siab. Es yus mus tham tus twg los luag nws tsis hlub yus, qhov no txhob tag kev cia siab. Txog yus tus ces yeej yuav tau xwb, es koj mus tham tus tsis hlub koj ces koj txhob tu siab, koj txhob ntshaw lawv. Txawm koj yuav los lawv yeej los nrog koj ua neej tsis kawg pov kawg ntsis. Es yog txog koj tus lawm ces tham ib pliag xwb los yeej tau poj niam lawm na. Ces thaum yog yus tus lawm ces los mus ua lub neej thiaj yuav kawg paus kawg ntsis. Zoo ib yam li kuv, kuv twb yuav ib zaug los niam tsis yog yus tus ces thiaj li ua lub neej tsis kawg. Es kuv zaj dab neeg kuv tsuas muab coj los tham li no rau peb sawv daws tau mloog xwb. Es koj tuaj mloog no los thov zam lub txim, kuv muab tham pem ntej rau nram qab, nram qab rau pem ntej lawm. Es txawm ho tsis muaj ntsiab lus thiab tsis tshua muaj kuab heev los thov zam txim ntawm cov phooj ywg sawv daws. Es peb mam ho sib ntsib mus rau zaj dab neeg tshiab nyob rau tom ntej no. Es kuv mam muab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog, peb mam sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws na cov phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus nyob rau saum YouTube los yog nyob rau saum huab saum cua no na.